dak kebang media court itu tumpan nili curo perpik lo lapen ke dak pini nili tum KSC tum coaching room ladak nili tum anggong gitu Rakesh Terang Difu District Committee Secretary lapen Biswajit Teron Central Committee General Secretary lapen akihai Bidar Singh Ingleng Central Committee Organizing Secretary lapen ke Sona Singh Rongpi Difu District Committee Secretary lapen ke William Tisu the Difu District Committee President lapen ke Rajesh Timo Difu District Committee Games and Sports Secretary lasi pini nili tum dak press meet kepa alam the bange lahen lo chukedam tang 2023 aningkan Sri Mongol pen KSA tum alam aputaksi nil tum pini press meet kepa do lasi aprangsi ke lapu akehai Rakesh Terang penle lam pachethanik na Surolo ini jasamet pet tong sokot ben media korte kedon nangasi tong no kacuhang ben kacu phapon aji tong po ka aprangsi kiro pajirlo laben niltum central committee kadawi pachin lablo nanti tong no kumama esi jasamet pet pe posi pini niltum labangso aferang ke mai ki phanang koke eletum kedamtang surina inkoira ke thomaningkan aningkan 2 tarik arkoya ciklo 2023 halo so kedamtang ningkan hot tasi inut Sri Mongol akulat ahimpu sopo nisanjen poso ahok hepenil tum karbi lo chali asong kiese aphan nong no mate ahok hepen apabot nam tap alangli kes nangi pipena jok niltum maphan pinan halaso hot karbiang olong arab sitame chinilo halaso niltum maphan kes nang pipen niltum maphan kes nang pidet ben aron ateng ben niltum aphan ang sailo nasi akias number bangke lalo PRC case number bang PRC 146 2023 di PS case number 05 2023 laben under section bangke 342 323 386 506 34 IPC lasi laso putha nilitum karbilo chale asong aphan awak hepen hani trap puna pa koitap alnglitum KSA phanlang plot KSA phan chini lor pen labang so nilitum choklem long le akam alang litum ot lang nu pulitum phan bidi ekilang nu bo choklem nai koya joine kes nai pike nilitum karbilo chale asong menke mentunda nilitum chicha gone athema nilitum phan arona teng alang litum kes nang pidam det pen nilitum phan nilitum dipukor long nang sailo da so nang kang sai ateng ben sinitum bining surina inkora kianingkan la so chiklo August 8 tarika bangken nilitum phan arona teng bang kurlong nai soisi nang sai si nilitum phan jasmine bangken nang piglo la so jasmine nai pilong bangken nilitum si ahok he nilitum choklem long nilitum ki chok che kabe podosi pala so ani bangken nilitum kes bangke hai galo la so bang nilitum jasmine pet labang so kopia posi ahok he pen kiase phanang lang pot ben sila son kias nai pima inut lalang litum kumalola Sri Mongol daga kula tu bichot doso kiase phanang lang plot si nilitum aphan kias nang pi si nilitum aphan nilitum ki kap nang ahok he pen nilitum phan family arrangement nang ki pi nilitum phan walo nilitum kachi patunang la so long nilitum walo ni jilo kilo hem family phan kapasik sagdam pol hais tami kwam hol hais tami pinam dolo la so putha kalong nilitum alang li phan ke la so namunit kese phan lang plot abang phuke da karbiang long abang ke padolong ani pusin nilitum kese pen kudam tangtung la penalang li ke nom de la son ka chiplang achumulom tani nilitum tam mekhini bene theyong le tame innu pen ajulong bajar molom komane apisu ophan misesmen ke text tap tho misesmen pipine ka chor jutap tho misesmen ka cholota ki kutap lahai alsolam ki komane apisu ophan ki lotap lahai ben ta alang di inut nisanjen poso ke hola so agutuna ta niltum innu pen ajulong kale bajar molom abang pi dokana aba akula tum sinani khalo areng ki sota dolo lasila sona muni da phan da karbiang long akitiara kiera phan bi pondelo bote ko sono lage komane ki ranje lang alang litum ke poisa tangka dokok
alang le tunget poisa maha alang tu inu da business akrol kuti do kok thai stami lason kimat hapen ili tum karbi pia phantai ili tum angjira phan tulang lason choklem de la puluta lang plong jima lasi nili tuma bangke alang li phan ki puja bangke karbiang long lason kita nisan jenau sofan bangke binang ne lapian alang li phan immediate nil tum tame acu tame puiglo alang li phan bangke da akula da masi alaisen tame lake immediate pening thanangji lapian alang li ke inut da karbiang long ke 6 sidul area laga bang putin karbiang long alat sulang do arap do don ta chini lo lasi laso 6 sidul area ta alang li ke ili tum hanang lang plot kansil phan lang plot si nonan ta long le nam bom hem building dokan tame pang tu bom pulutang te lake li tum ke ni tum kiasi Hidon stame niltum ke dojoje lasi laso abang pu phan ke nili kachunung rie bang ke alang li phan ke nili pamuta pulo prabjin pen kar biang lo thomas council ake hai doktor turam ronghang alang li phan prabjin pen niltuma hin pen nang chunung ri lo alang li phan immediate license thanang ji la pen alang li phan ta long le puta stame alang li phan prabjin pen thanang ji jong si in than the pulong de niltum kachi song stame niltum deng nang kok pu la pen laso abang pu phan alang li stame kaprek Kalau suhu dilitum kisung kidukut kikado kikadahut alang li long komamane kiese palang plot kalau suhu kikada long inut bahini akar bitum anwoldo tapi namian da chin litum pudamde alang tu aning oilak ha sita me alang litum la alang tu ma por ki pidun alang tum pan bidi sere ki pidun iminakar biphan aja kong panapa bob dona bang alang litum hanta alang litum siri mongol nisan jenalo la bang so kies akiasa long kacirap don po biji sere ke pidon pota nilitung ke ningo ye alang tumpan ke kacirap don po si nilitung ke kacurut hukur bang tuku bang si curut di lasi lasona kibang jinangan wan lapen penanganan ratum ke ahok si lapen nona bank ke nang itu kias ke haida mos tami penanganan ratum bank ke la pagi joti mate ke ther ke happen tangka ke hang kolam bang si us tami bolang la so kan di semakin ke kopi lo Nili ethithini ningje kangtum bange lalo December tarik cap 2023 nili tumphan FIR nang kipi Nisan Jenpu Sri Mongol Akulat Ahempu hala suhut nili tumko ani kisung ke boy ke phonai an nili tum pholablo laso phi nili tum ko ani kisung nili tum phan alang tum police nang ke toy nili tum letrim lok sinil tum mekejang nang ko ani chiklo ancholong le sese nili tum exam toklong le sese nili tum hem alang tum police nang ke toy kether ke hap nili tum phan ko ani nili tum exam toklong le sese la pen ke nili tum phan hak le theklong da alang tum ke nang ablam ji po anan nili tum terrorist kali kopi ne militancy organization penil tum bachara bawe nil tum mangi karbi locharlia song 1959 karbi locharlia song mahang thek pen ko ani chesong bang wangbom lo la pen dar nili tum kedo an aliders tum tame ani sivet than tami nil tum karbi khai phasil tum chesong pilo nil tum ke chokche ave potsi pini arni ke law and order matela judiciary Indian democracy ateng polotela judiciary pen angsonge aviluma punilima thadam lasi bang judiciary ateng dak court ateng pensinil tumhan judgment nang pilo halaso nil tumhan nang pakoi ta penanga namuni tumda kaningje dolo nil tum komane nisanjen longsi koro risi tangka demand that nani nil tum lak phoke bandet pohai nil tumhan nang karbok tabdu sita labangke ahok pedalam kali halaso pendang nil tum press meet ai ne nil tum ingsamjen pensin nil tum law and order aron ateng pensin nil tum kedam nil tum ningkani sirachi tim nil tum case tami tum chedan lo aron ateng sin nil tum dam lo laso ateng si bang judiciary tum nil tum phan innocent lo nil tum phan kelong nil tum not guilty alang tum bang ke isi conspiracy claim lo nil tum phan thang ba be false allegation nang papon tap nil tum chichini ni alam nil tum phan hani trapping pu nang papon tap poisa demand nil tum phan kether ke hab du pusinil tum phan aron re penil tum phan alang tum case nang kipi kita August 8 arni 2024 bang judiciary penil tum judgment nang pilo judgment copy ta lahen lo la bang kenil tum certified copy lo la court pen nang kipi laso ateng ke nil tum phan innocent nil tum not guilty lasi
dak bangke nil tum le kerem kali alang tum kes nang pilo nil tum pha sita aron ateng nil tum claim lo alang tum si kes kerem lo kes kerem pen lasi non bangke nil tum council ake hai CM Dr. Tuliram Rohang phan tamin tum memorandum tamin tum PG memorandum nil tum ipo Trading license kami alang tum ing thandang po lapen alang tum da karbiang long 6 schedule area long le aron repen kenam do kada kadu be karbiang long rachi sini la highway tami alang tum han long le patta tami cancel lap nang po lapen ke non nili tum ka chisik do nil tum han aron repen case nang pa bon tap ni tum ta chichak che lasi defamation case tami non ke wang jerni nil tum pipo Ili tuma dak karbiang lo arat ta thelong tong lo dak kado vi dak dipu bazar duton ta kan bang si bazar ichi ke bang la prang ke srimongo akulat ke lake asabe stame la so phida bang ke lake tuning bang si lake nam der lo tuning bang si nam der lo la tuning bang si laga tuning bang nam der lo non bang ke hem bang toy adokan na bang non ke il tum ke lang don ne lo lagi cholu da ne lo tu thupik lo sining le rayan lo la si ilonga bang ke nil tum arju thulong lo tum girtayan po la bang ke mondol office long damo te lage kachini long ke lage birtai long bang prabuji la si long bang ke non sidla bari po long non he recently tuning bang ke lage kon ben sikrol ne lan something so anamen si long le bang nam thulu la si la hai long le ki khang na bang ke lage aka prek ka bang ke litum khang non bang lo ipu ipi sapi sabra pai ata tunge la hai bang ke li dak det long ri kopi maga kicok ciga ho tungi nang chim de la sil tum kar bilo chalia song men ke lahai bang ke non tribal tum long leke nam nam ke tum kai kita non pini leke pukali pini leke puli awe ba ta ho tak chi song bong bang bom la tum long le bang ke tum non tribal bang ke pitek the puke kal maduta kar bang long sulang dua ta ta chim la sin tum koi thek the lage ki jor bang ke tum inquiry pe me posta me lage ahok pet lo nam me lo asila so pota bang ke lage immediate cancel nang to ni tum koi